eto. Croeso. Diolch fawr iawn chi. Sut faswn i'n disgrifio fy hun? Swil, tal, a tenne. Hyll, tal, a tenne. Pam dewis gosod y gader yn fyma? Wel, da ni yma ar ben moel fame. Yng nghanol dyffryn clwyd. Ac yn ei mo bod yn gyfle rhy dda i golli, er mwyn cael dangos i bobl bod yna fwy i Gogledd Cymru na Gwynedd a Môn. Sut mae'r ardal yma wedi dysiapio? Lawr fforacw, yn Llanelwy, ges i'n enni. Yn yr un gwely ac i yn rush. Ges i'n magil yn fancw, yn rhythyn, a draw fancw yn yr wythgrig, ges i fy addysg honedig. Ydy actio yn y gwaed? Wel, yndi mae'n rhaid fod o. Achos nad y mam nhad gyfarfod yn y 50au yng nghymdeithas drama Gymraeg yn Birmingham. Wedyn fe symudon nhw i Rhuthun a yn sylfaenwyr yng Nghwmni drama Rhuthun. Lle ddyn nhw yn cynhyrchu dramau uchelgeisiol gan Ibsen a Arthur Miller. Felly oedd, mi oedd o'n y gwaed mae'n rhaid. Sut beth yw cael brawd sy'n actio? Wel i fi, brawd ddio fwy'n actor. Rwy'n dwi'n garu ac yn edmygu yn fawr iawn. Ond, s'n i yn licio bachu ar y cyfle yma. Os oes na rwy'n o'r cyfryngau eisiau cael gafel ar y mrawd, peidiwch â ffonio fi. I frawd o dwi dim i blydi asiant o. Sorry. Os nad actio, beth? Wel, pam ni'n iau, o'n i wrth y modd yn mynd efo'n had bob bore di sadwn i weld clwyd y bwtsiar yn Rhuthun. Ac wrth y modd gweld techneg cigydd. Felly, os rhywbeth, cigydd sy'n i'n licio bod. Dy hoff hanesyn. Mae yna un dda iawn sy'n gorffen efo follow through yn San Francisco. Di honna'n gynghanedd? Follow through yn San Francisco. Os di ddim, mi ddylsa'i fod. Follow through yn San Francisco. Apus efo hwnna. Atebion sydyn. Sgrin am y pres, llwyfan am y wefr. Lerpwl neu'r exam. Dewis anodd, ond... Cyfuniad o'r ddau, Joey Jones. Annibyniaeth i Gymru. Pam ddim? Heblaw am hyn, be fi uchafbwynt dy fywyd? Cyfarfod fy ngwraig, priodi fy ngwraig, a chwarae pêl-droed efo Joey Jones. Sut brofiad oedd bod yn y gadair i ti? Therapeutic, ond uffernol o oer.